Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai chitkeu zie 17 kum 2023, naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge pau gai de ra de lei. North East Assam State Karimganj ge mina hangkatpeu peteu ziene zai kerasa ne, ba doctor du mak zai MBBS du pass tewpat mak kai lu ze, i MBBS pass tewpat lu gu de lei gai lu ze Karimganj, Gobindganj kacheube hechaiki ge ze pa peteu ziegene fake reheuki lat kai lu ze, petâ pengeu tew ze chige, ziemmename gu zai chige nrâtewneime gu kechak rangkâng ze duitew ze bam de lei ze kacheu de lei. Chibe luage keluame ne nnum sia ze Assam Police zai Karimganj Policeme dage pau chang gaibe dadege Karimganj Policeme ne chige penui ne survey gume tew wang zai kemat wang dadege chibepeu MBBS tewbe kau makge peduai siabe kau zai kerasa gene pa aigumbe tewbe ze chîpat de lei ze sa lei. Zai chige Assam Policeme ne penui ne chige check tew wangbe luage ze chi MBBS tew mak kai lu ze tew lei kacheubepeu ze pak ra ka de lei ze sa lei. Kane leuse du chige keluame ne pechu du du pak ra ge pat mak ze churum lu ze Assam Policeme ba ge pei gai lu ze chibepeu du ze chunage arrest tew ne lei ze sa lei. Zai chunage ziemmename ramme ze kedeirei ge kechak rangkâng hanggene lung de lei. Kane leuse du penui ze kechak rangkâng hanggene kechua keduaibe zai hera hangge hing ta di ze aigumbe ramme ze pangki kakesang de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge Modi government ne Air Forceme je aisone du penui ran tew nchi gai ra hanggene, pe peireime ne puakche kape nei nimbung ramme lui ra hangge, 12 Sukhoi zai 30 MK1 jet lui ra hangge, hepie paî kanzaibe je teilia gai kakedai de lei ze sa lei. Zai chunage Indiaram ge airunne mak ze, hedui sipai zai Air Force zai ngkau kumi Indiaram ge sipai pezat kecham kecham ze, misongga ze bamme je aisone du penui ran tew nchi gai zai chirun mak ze, penui Indiaram gu border ramme ge mâtâtewbe ramme je tew temi ra hangge, henei nimbung runne mak ze ngkau kumi pezat kecham kechambe hereitewbe merua ramme ze du lui ra hangge misongga ze kechak rangkâng du peipat gai kakedai de lei ze sa lei. Zai aize peipat kaibe ze Indiaram ge Defence Minister Rajnath bambe gene aigumbe samria ramme ze kaikeu gai de lei ze sa lei. Indiaram ge chitkeu zie 8 gene zie 10 riâ ze G20 Shikhar Sammelan Indiaram gu capital Delhi gene bam lube chângge, me gu country kecham kecham ze bamme ramme zai country ge tapeipung ze bamme ramme je survey tew wang gaibe ge market kedibe chî wang de lei ze sa lei. Zai chige chî wangbe ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi je Sabse Lokpriya Neta zai Sabse Lokpriya Vaishvik Neta, World Most Popular Leader ngau de lei ze sa lei. PM Narendra Modi je chunage country kecham kecham ramme gene pechu nchâ zai pechu chuna ria kechangbe du support tewme ze 76% lamui lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge Switzerland, Switzerland country gu tapeipung ze bambe peu ze chunage mina ka'nchame 61% lamui lei ze cheu zai pakechumbe ge Mexico, Mexico gu tapeipung ze bambe peu ze chunage ziemmena ka'nchame 49% lamui lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne Britain kedei gu zai UK kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu Rishi Sunak zai chirun mak ze America kedei gu President Joe Biden du du pechai sau lu ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne chunage kedeirei world ge ze Sabse Lokpriya Vaishvik Neta, World Most Popular Leader chang de lei ze kacheu de lei. North East Assam State Cachar District Silchar ge NIT College bamme ge ze ndamai chitkeu zie 14 mai ge ze mina hangkatpeu college tatpepeu zai pa ze chi college ge tatpe ze kum 3 chang di kau de lei ze sa lei. Zai pa ze chibe college gene suicide tew ze pe gu hostel tai gene zai pe gu room tai gene chai di ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Chibe chângge pe kang kehungme ramme ne pa chai dibe ze chige college ge nsi tinggeu ze bamme ne i makbe ziegene lei ze penui lung i makbe tak tew ze protest du tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige pe kang kehungme ramme ne chi penui kangpeu chi NIT College gu hostel gene pa keringbe ga gai dibe chângge penui ne ne protest tewbe ge hige chi police menai a pe kangkehungme chi NIT College ge tatme ramme kakge ze kakeleube ze pat te lei ze sa lei. Zai chige kakeleube patbe ziegene chige policeme ramme ne chi NIT College gu leisi kaketeime namphoiname peireige ze hetui ramme ne lak pei de lei ze kacheu de lei. Zai chige NIT Collegeme peireige ze chi policeme ne hetui lak peibe gene mina hang hedai riagum ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Ghaziabad ge mi hang i ra zai mipumsak i ra gene Siddharth kacheube peu gym tewbe hi gene heart attack wangbe gene pakeringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Siddharth kacheube peu ze gym tewbe hi ge ze treadmill kacheube ze tew ze bam de lei ze kacheu de lei. Chibe luage lokat gene pechui lu wang lak ze heart attack wangbe gene pakeringbe je kum kai seruk tingkum gene ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge coronavirus herarit sone du kesiabe Nipah virus herarit ze chunage Kerala state ge ze ran kesang zai ziemmename ramme lung hereu di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize Kerala state ge Nipah virus ne chuna ria kechangbe kanrame sangkraman tuipatbe ze chang kat ze riakset riagume dage tuipat de lei ze kacheu de lei. Zai aize coronavirus herarit sone du kanrabe ze ranbe kau lei ze kacheu de lei. Coronavirus herarit zane mina chai ra zai ziemmena mikringbe ga ra hangge coronavirus herarit zane 2 gene 3% riagum runne lei ze sa lei. Kane leuse du aize Nipah virus zane ziemmena keringbe ga ra 40 gene 70% riagum ze kau lei ze kacheu de lei. Zai chunage Kerala state ge aize Nipah virus herarit ze ran kesang ze bambibe ziegene Kerala state gu governmentme ne hereu babume gu team kecham kechambe kereu sekui du du teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Kerala ge aize Nipah virus herarit ze ran kesang ze bambibe ziegene chitkeu zi ngkai ze sena Kozhikode district ane chutti du peikam ni de lei ze sa lei. College, university zai school poine ramme ze du mateleine ze school ze du let mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze chunane chi Kozhikode district ane lockdown kaibe kau gum ze lamui de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aize Nipah virus ze Indiaram ge pe gu herarit ze state kereu riagumbe ge pa ra hangge nnum gai de lei ze machi kemeume scientistme ne sa de lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir Anantnag ge chuna ria kechangbe du Indian Army menai a nam sipaime kakge kakeleube ze saukeu mak ze chige encounter ze tewtat ze lamui re lei ze sa lei. Zai chige encounter tewtat ze bambe gene Indian Armyme ne firing tewbe gene nzimai ge du mina hangkatpeu ze nam sipaime ze kapche kakedai de lei ze sa lei. Zai chige kakeleube patbe ze Uri ge ze nam sipaime ne gut ra tewbi de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chige Indiaram gu sipaime Indian Armyme ne penui tâ ngeu tew ze chige nam sipaime ze kapche kai nibe mina hangchum chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ria kechangbe du chige nam sipaime lamui re lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chige chuna ria kechangbe du encounter tew ze lamui rei. Zai chige penui pum ne zu gut ra hangge mi kangngiembe ziegene drone zai ngkau kumi ze teita tew ze lamui lei ze sa de lei. Namai hechitkeu zi kereu ze sena kum changna ze ngkai kechum naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du ncha ze pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze like tew kam gai ra kiam gai de lei.